kí ni mo pè o? Òrìṣà ńlá. Èèpà òrìṣà o, òrìṣà èèpà. Lónìí a ó máa sọ̀rọ̀ nípa history of the òrìṣà gẹ́gẹ́ mo ṣe sọ. Òrìṣà tá máa sọ̀rọ̀ nípa rẹ̀ òun ni òrìṣà ńlá tàbí Ọbàtálá. A máa sọ̀rọ̀ nípa ta ni òrìṣà ńlá. A máa sọ ìwúlò òrìṣà ńlá. Ó yẹ ká máa mọ àwọn ìwúlò òrìṣà yìí. Oúnjẹ àti ohun tí òrìṣà ńlá fẹ́ àbí ohun tí a fi ń bọ òrìṣà ńlá. A máa jíròrò lórí ìyẹn náà. Ẹsẹ̀ ẹ̀fà míì ó lè fi òrìṣà ńlá hàn gẹ́gẹ́ bí akọ. Nínú ẹsẹ̀ ẹ̀fà mìíràn ó lè tún fi hàn gẹ́gẹ́ bí abo. Ìdánilẹ́kọ̀ọ́ tó ń bọ̀ ẹ tún máa pàdé èmi Fátósìn Táíwò Akífákàndodo ọmọ bíbí inú Awúṣọlá. Ó tún di ọjọ́ mi ọjọ́ rẹ̀. Ó dàbọ̀, ire o.